أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. Asiren. Parce que hay sumunu ɲa. Sumunu ɲa haqa ken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. Allah subhanahu wa ta'ala a wo xibarini Suratul Ma'arij, baka sigi dingira yogo yi gelli alqiyaman sigi dingiranon ŋa. A da ɲi daru masala ŋuɲaŋi a wunu benu gari nan jefe soro kamma, soro benu ga da faranna xunna kari. Faren ga da gongonde be ko na kari ndeke kamma, i ga da ken kan na kari mi ga duɲa xande ɲana na tirindi nanti kambire ni yangan xate ke. Daro a wunda gongonde ɲa ke ɲaŋale hala di. Nan masala alqiyaman sigi dingira yogo yi nanti sige ke wucce ŋa dallana siri. A wa ɲana komo burun kamma ko tankarage wujine sine. Kamanen da annabi ɲimme ɲamari nanti a nan cabari sabari moxo harampare. Nan tan cabari sabari moxo harampare, o ti sabari moxo harampare ni hingana an kita, an nan ŋasi kitira koyye ɲana, nan ŋasi mankaŋen dabarni. An na sabari, an na wasi Alla gagana, an na wasi gidini, an na wasi ho dabarni hibe ganta xawa. Sabari moxo harampare ni keɲe. إنهم يرونه بعيدا. I funŋa yangan xate ke ŋalli nan ta la teɲen. Moma ke a ko. Nan ta la teɲen. A la te ŋani wucce ŋana dalla warini mantarini. I maqsadun ni keɲe. Ayi, i maqsadun. بعيدا yere a mana ni maniya? مستحيل. ولا بعيد الوقوع. I kunna yangan xate ke ŋalli Cheikh Noro nanti بعيد الوقوع. يعني مستحيل. مستحيل. Nda ŋa digamunu, nda digame go kandangani, an ke ŋa tu nanti ken digame. Huhi taraganta maxa, huhi ti aranta ɲana. Arabunun xannen di harangani tiringa sasi watin هذا بعيد. هذا بعيد. Awre hiti ko an ke ŋa lato ke be tude. يعني غير ممكن. Aranta ɲana. I kunna yangan xate ke ŋalli ke moxo di. ونراه قريبا. I ke Alla wa yangan xate ke ŋalli. Nan ta tinte tinte ɲani an ta la. Ken tintoye pour que an ken na fahamu. Bawni Alla da ra kutu nan ta ɲana. Nan duguta. Alla gana kebi xara muru. A ti sagandindanantay. Ma kefe. Bo sasa a tintoyen ni kan manin toxo yangan xate, i do yangan xate ke yan xayen naxa waxatin bane an toxay. Waxatin bane an toxay. Waxati ke ga kiɲe su a yanqani kamma. Bo hadamarenme hari muminaxu ŋani hobe, o ga muminaxu kebe digamen ŋa. Hadamarenme nan para muminaxu ŋutu. Sirinta kallanganta ɲana muminiya o. Yonkinte sosunta kallanganta muminaxu ŋutu. Kanna wutu waxati yayi, nahanta i ke ŋaxati. Jaxa muminaxu wuti waxati ɲene. An ga ɲimme sagondi, an ga ɲimme kittendi. Force nde ga nta ra n batte waxati be. An ga na muminaxu ŋutu ke ŋaxati ya na a ga na. Xa an ga ma hara wutu. A li na wutu a de me waxati ɲa na nda wutte ke naxata. Maxa ma famu. Ke ŋaxati ni kaŋa, kalle ŋa na yirina ŋa waxati be. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. Ma ke ɲa he. Kafiri su nta di ga nta ti a ga na ɲi kalla, a ga tonŋondini de. Xa hay tonŋondiye ɲaana waxati ya yi. An ta na hene parce que tonŋondiye ŋuti waxati ndangi. I kunŋa ŋalli nan ta la te ɲani ونراه قريبا, i ke Alla na ŋalli nan ta tinte ɲa. Yangan xate ke ga ɲaana kotan be kamanen pay ken konno dangani. A ti يوم. Yangan xate ke wa ɲaana kotan be, تكون السماء. Kammu ke ga ragana na ɲa كالمهل. Ma ke ɲa he. Kammu ke ga ɲaana xo xajanten moxo. O tuwanon na ti xo te xuru xajanten moxo. Min ta ke a kono. Xa المهل ga ni hi be yi. Arabunun xannen di haqiqa. Ha? I ti hoho ga ni المعدن المذاب. هو اسمه المهل. Mexen ŋa na xaje. A mexe ke be ga daga na taxu wure du muhli ya ni. Kiren ŋa na xaje. Muhli ya ni. Kanŋe ŋa na xaje ke be ga daga na taxu wure du ten ŋa na xaje. Ten ŋa na xaje. Muhli ya ni. Te xuro ke be ga wure du a toxo ni muhli ya ni. A ga da fam? O ku kitabu gume ke ti الرصاص المذاب. Ha? Ke ɲa ni muhli ya. Kammu ɲaana كالمهل. Arabunun xannen di هناك المشبه، وهناك المشبه به، وهناك وجه الشبه. Kammu ɲaana xo te xuru xajanten moxo ɲa. Kamani kallanŋunte ya da alxiyaman kota. Duna ga na kare. Kammu ke ga ɲaana moxon be, a da xawancannaxu xo te xuru xajante. Bo sere be ga na ɲa an ga digame tuna, an panpa kelen nengene katta te xuro ke yi. Walla kiri xajante ke, ken na kan moxo. Est-ce que a wa me ragana xoten? An ga na holla kamma ragana mena. A yanqana, a ma ti, o ma ti masibu sumari, ke lalla ni kammu ke taga nan daga wara ma alqiyaman kota, ho ga ra kati kammu ke a ga ra bogi moxon di ma alqiyaman kota. Wa alqiyaman kota ga na kati kammu ke yi. A wa ni wondini a na lampundi na ɲa xo te xuro moxo a raganta me ragana, a lampunu kundu ɲa. فهي يومئذ واهية. Wajhu sabahi ni maniya kammun do te xuru xajante naxa, ha? عدم تماسك وانحلال. Te xuro laganta me ragana moxon be a ne ŋa ni, kammu ke xa ni wono kundu ɲa. Wajhu sabahi ni naxa ke. Ke hayi masibo be ga da ke dabari. Ke masibo xore ɲa ni de. An ke hadamaren me hayi a kota na kan ɲaŋali hala. Bane. وتكون الجبال كالعهن. Gidun xa na ɲa xo كالعهن, o xara moxo si xo rahimahullah, a ti xo leppa xalanten moxo. Manta ko no kundo. Leppa xalanten moxo. العهن ga ni ke be Arabunun xannen di, هو العهن المصبوغ. المصبوغ. I ga na leppan xala, nan duguta i ga da ro garanŋa. I da ro couleur dunbe ɲa i ba, a toxo ɲa ni عهن. I da ro couleur binne ɲa i ba, a toxo ɲa ni عهن. I da ro couleur sokin xayima ɲa i ba, biren be ga na ro couleur ndi, a xalayen palle a ga ra couleur wutu a ɲa عهن. Ma ken be, i na ti xo leppa xalanten moxo. Sasa, a da gidun xa xawancanna xo xo leppa xalanten moxo. O ga tagaye ke be di sasa, gide o na kontene fo xote xote ɲa. Ma ke be. Bo alqiyaman kota masibo ke ga na xoto. Gidu ku be na ɲaxi ngiya ku tintinŋa xoro ku ho xoto. I jurniya nan juri na ɲa xo leppa xalanten moxo المنفوش hanke ŋa ya kamma na sanki sanki. Giden di kame xotoye ha, gidi xoro ku, gidi binnu ŋa no ŋa ni, gidi xullu ŋa no ŋa ni, gidi sokin xayima ŋa no ŋa ni. Xa su ɲaana xo كالعهن. I ga na ɲa xo ken moxo a ni tanni, hankon na toxi woyini, hanken na toxi woyini, na su sanki na deŋe. Ke ga na ɲa kotan be, an ke hadamaren me be ga ɲi ɲe ke di. An ga ti sa, an ga da tirinde ɲi dabari nanti, متى هذا العذاب؟ An ɲaana ka ɲaŋali hala. Xoto a ɲa haga da gidu ɲa ke moxo di, xoto a ɲa haga da kammunu ɲa ke moxo di. Maxsadun xa nta do kammunun ŋa, maxsadun xa nta do gidun ŋa, maxsadun na da an ke hadamarenme do an ke jinna. A ɲaana kan moxo. A ga ra ɲa an ke be ga sigi nanti kan bire ni ke yangan xate. An na minna a kota. An de ga na minna. Yo, xota ɲaana kaman kamma de. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن. Xoro alxiyaman di, Alla di duna ngurja. Duna gurje nan duguta. O su giri, o daga me ɲa Alla jomme na xani. حفاة عراة غرلا. Soke al halal. Fa ya'ti ولا يسأل حميم حميما. Du toxo miside ke di nanti ke kota nan kane, o hay sigen bera ɲa masalanŋe. O su wa sikki Alla jomme na xani. Nan giri gelli baba Adama. Nan daga wara ma hadamare lagare. Nan giri Iblisa. Nan daga wara setan lagare be ga sarne, walla jinna lagare be ga sarne. Amma jinna ŋara abada, a kota xa wa sikka xa wa me hayna, an ŋen karanga, an ŋen karanga, maxa sigin tandin tati. O su wa kiyen ŋa. Malikiya nondo hana. Dagaranta, liranta. O wa xotan noxondi. ولا يسأل حميم. Xana xalasinte. Maren xalasinte nta tirindinde ɲaana hamima, an ti maren me tirindi. Maren me nti maren me tirindini a ko. An ta tirindini na wurenu hilli a kon. Maren xalasinte, xana xalasinte nti xana xalasinte tirindini. Nanti ko an ke ɲa ko ku dumbu de. An xa xumanten ŋa ni manin care. Ken ko ni duna di. Parce que a kota ali halan la samante ɲeni. Kanke أنت مسؤول. An tugulanten na ɲaxe ŋa i ke ŋali hala da Alla nta tirindi. Ma kebe. Usa an ke men jange ɲeni, ke an ga ni ŋari, n kitte ŋi n cinke ŋure, ɲa xundun bun xumante. Andiri mani. Andi a tarawa mani kan care. To an xuma, parce que an da to nanti problème ɲeni ŋa. Kanke problème ŋa ŋa de, kan problème ke man paga. Na ŋa tin ke tirindi. An ga din tirindi, an problème man paga. Ka kota ŋa, ha? كل امرئ، ha؟ مسؤول بنفسه عن خيره. ولا يسأل حميم حميما. Bane. An ta tirindini ali halanga, nanti mani kananga. Alla sami a ba nan dema, ay ken tanon, Alla tay. Bane. ولا يسأل حميم حميما. Men jangen ta, men jange tirindini nanti linde ma de, la samanten. Imbana? Abana de. An ta tirindini yali halanga kudo na xidi hata. An ta tirindini xa kadi nan tallande ma. الأخلاء بعضهم لبعض. Xananu ni me dangani xonno ɲa ya kota. Xa ganta xananu beno إلا المتقين. Ganta ti soro benu ga da me xanu ti Alla yi de. Soro benu ga da me xanu duna di. Na bure maxa kahu. Golliɲan ka maxa kahu. Ha? Yaxarin xibare maxa kahu. A ga ra me tu ti Alla yi tuwaxu a do dina a do tawhidi. A ga ra me tu ti ke ɲa yi. Ku men janga ko alxiyaman kota wina hana. Xa ken ga he men janga kun kutten tanan tu bonno. ولا يسأل حميم حميما. Simma i goro arna nga tini i ga ma me tirindi xo ma nga man, parce que kalimatu hamima, a xa ba wure tule. Ken koto da banganda a xa da ngani sora danginte ke di. Nan tan xana xalasinte ɲeni. Ho ga na ɲa nga a na sondo meke mamini a xo jinte nga hadamaren me mamini moxon. An ga to xana xon fata ma hay keni. Kin nan tan ga di duna di problème di a ga taxunu nan pay. Xa alxiyaman kota rantan tirindi. Buyi goro watini, est-ce que ken ga ɲa a ɲini nta me kamma? A ɲini xonki xana ɲini bantay. Ayi munda siri xando banta nta me kamma, ya xenti nga ngali har. Alla ti ayi. يبصرونهم. يبصرونهم. Ini ngalli xamene. A ɲa xe ɲanan xana ke xay xamene a ga problème ke da, a ɲa xe ɲana. A ya xe ɲana. I ti ما من إنسان ولا من جن في عرصة القيامة إلا بنصب عين أخيه. Jinnan tano, hadamarenmen tano ngani alqiyaman kota, an ga tini ti xo nke hugunte nga jeydiya. Non. An ɲaxi nga jeydiya moxon be, jeydi yaxen na nga kundu ɲa, samba yaxen na i kundu ɲa, o su ya na me da ngani pampara beran. Sere nta hukko sere yo. Amma ni a wano ngana ɲaxi ngay, Alla ga no tangana gana yale hala bure nda ɲaxi. An baba ni an ko gone ɲani, a suna ale hala bure ɲa da ɲaxi ɲani. Pampara. Pampara. Masa radiyallahu anha. A to gana ke sigi dingira yi farenga ti o suwa gilli. O ta duru. Iramen toy. O tagayen moxon. Ma sasken ka wanten ni de. Ke yigonu ŋa yigonu ba. A ti ma sadangane, a ti الأمر أشد من ذلك. Xibaren nan xora a kota tanga sere hay bay hay. Parce que o gana giri an ke ŋana problème ke hay. An ke ɲaxen taxin ke, ke yaxen taxa. An ɲaxen na ɲimmero problème ke be gano ŋana ɲaxen na ke ɲi. Ta duro ŋa yala ŋa an ɲaxen ŋa ti na hay. Usa ken kempe gelli duna. Ken kempe gelli duna. Allah ga na ne wona. Amin. يبصرونهم. I wi ŋalli xame. يشاهد الحميم وهو القريب حميمه فلا يبقى في قلبه متسع لسؤاله. Place nta sondo me keni nanti ni kapalle ma ke tirindi. Ma kembe. Parce que a problème ke da yimme haga. Na wasa. يود المجرم. Wango buru ɲaŋano ŋana tene. An na ko kun. Min nanti yango buru ɲaŋana ŋa na tene ya. مجرم. Jinsi ɲani. Ko an ga tini الإنسان. Hadamaren bane ni. Cerno. Jinsi ɲa he. يود المجرم. Wango buru ɲaŋano ŋana tene. Walla xa ngera qaida ke be kanda ŋani alif ke do lamu ke an na ɲa xota mire. يود المجرمون. Wango buru ɲaŋano ŋana tene. لو يفتدي. I na maxa wasanden dabari law heti sartiya yere de. Ko ken koto gara ka xara nanti لو حرف شرط غير جازم. Law heti sartiya yere de. Law ni harfu masdar ɲa yere. Law harfu masdar ɲa ni yere. A raga ko أن يفتدي. Ani. Yango buru ɲaŋano ŋana tene a kota ŋa لو يفتدي. I ni yonkinun maxa wasa من عذاب يومئذ. Yi usayi, an da yere korosi sir de. An ga yere xaraŋa. An da yere korosi sir de. An ga ti من عذاب يومئذ. Ha? Usayi, nge dinga ke ɲa xaraŋa يومئذ ɲa yo. Ke sanne ani nga tafsir ke kammatani. Nga da ŋari, ken ka nga da ŋari no ko hana be. A ɲa xo ndangani kitabe ke da bono, ndi ɲille wurno kati ma ta bi ɲe na daga. Ja ga tanganta bono te ɲa ɲimma. Qur'ana xaraŋe tire ɲa na korosi ha. Ɲa xaraŋa يومئذ wallahi. Shukran wallahi. Ke ni xorom maxa hama Qur'ana de. Daima o benu ga xaraŋa wona lajami Qur'ana kamma siri. Sultan na ya xaraŋa ɲa xe ŋara do kotu ŋa de. Anda ke sorondi siri. Yango buru ɲaŋano ŋana tene, لو يفتدي, i ni yonkinun maxa wasa, من عذاب يومئذ. Ken gelli ken kota yanga maxan xataye, i ni yonkinun maxa wasa, ببنيه, tire ɲigo, a di remmun damma dammantu. ببنيه, tire mun ŋa, an na ko kun. Le ɲaxarun naro على تخليل. وصاحبته, a wa na tene i ni yonkin maxa wasa baka Alla yangan xase ŋa ti yaqqe. وأخيه, a di yaxi. وفصيلته, a da mare mun damma dammancu i ni yonkin maxa wasa ti kuyi التي mare muku benu تؤويه, i ga bisimillana na kahu katta du ya nda i la sama wundi i ga demana. A kota ken na munda i na i yonkin maxa wasa ti kuɲe. ثم ينجيه. Tage na ken bane kisi. ومن في الأرض. ومن في الأرض. A wa na tene sire wo sire ga ŋi ɲe ke di. I ni yonkin maxa wasa te a kamaŋa جميعا. Ma ken tano. I damma dammantu. ثم ينجيه. Tage i na ken kisi. A na teyen ni ken. سأل سائل بعذاب واقع. Amana kariya nanti yangan xataye ken ta ɲa. Biren be a ga da Alla yangan xataye ŋa ra a ga ɲa da ŋa ni dankanaxu fo ŋa. A da su nanti i ra nta wure. Comme a ga duwa duna di nan talli, parce que a ma ŋariya. Alxiyaman kota a ga da ŋari tada a ga runa da, a da tu nanti i ra nta wure. A da mani nata. I na i yonki ke. I na maxa wasande ɲa bak, a ga wa maxa wasande ŋuretu. Koyi i yonki ke gan xawa dangana Alla yangan xatayen di. A na ta ɲa hari Alla ga ɲi duŋene i remmu lagana. Ni ke kisi, wusay xara yere hari. Hadamare mellemme, duna di. Ha? فلذة كبدك, an yonkin ke tenya. A hay hinga nari an ga direne moxon be an lemme. An ga yonkin lona tara. An ga yonkin lona tara, ken nan toxo birene. an ken nan kara. Yirenŋa, an da ken ɲa maxa wasa ta ɲonki ŋa ba, manda ɲonki maxa wasa ta ken ɲa. Ayi, an da ken ɲa maxa wasa ta ɲonki. An da ken ɲa, naam. Kuma an ga ɲonki ke runa tara duna di. Ali ŋoyen sababun da ŋa ni. An préfère an ke ɲa n kara dinan ta ken nan kara. Lemmen xanuyen sababun da ŋa ni. Ma ken be. An ɲaxe, an do yaxare be a saxa texe baane. Ha? An dun tinŋa xunga yaxare be kamma. An do yaxare be ga xidi fatini wurondo kiye. A, usay hinga xota an ga ra bone ŋari. Duna di, an ga ɲonki lo na ɲaxen tara. Xa yere ŋa yangu buru ɲaŋana mpa munda. Alla ga ɲi yaxe lagana ni ke wara. Ma ken be. Naam. Wa akhihi, akhi ŋa kundu. Wa sahibatihi. Wa akhihi. Wa fasilatihi. Al fasila ga ni ke be Arabunu luxandi, bi ma'ana ashiratihi wa qarabatihi. I na konno ke. A na teŋa, i famin damma dammancu, i dunkonun damma dammancu. Awa munda alxiyama mbiranŋa, komi Alla ga ɲi ken damma dammancu ragana. Wa man fil ardi, a do sire wo sire ga ɲiɲe ke di jami'an. A ma ɲeme. Musa ke hayde. Jami'an, annabi ɲimmu ŋa ken di, kay faru ŋa ken di, are mu asu. Di ke me ba, Musa xara yere hay law furda i ga na ara ko. Mani daga mena ken bire. A to xaxante. Xaxante na munda jamancu n kara i ke bane an. Ni jama kisu ga na kara an ken bane ga na to, xanna mani daga me kitana bire ke. Nti bire ke xa daga me no ga me di, waxati no na me kutupe, waxati no na sango na soy. Xan ken bane a ga na mani daga mene. Bana hunda Allah na. Subhanahu wa ta'ala. Wa man fil ardi jami'an summa yunji. Allah a do xibari ke aye di bakka alqiyaman cigi dingira golle ŋa na bono soro be no maxa i ga ɲa yango burɲaŋano i ga lasame nata be ga rini. Ma ke fe. Bo xada ke nata agreement na. Manda ke problème kiɲa i da agreement a di de. I da xa agreement a di. Parce que kamanen da aye xaro dangani Suratul Ra'd. Kudo na ke noxu bangando danga. Manin ciki hadamaren men ga maxa wase mun. A ti lilladhina istajabu li rabbihim al-husna. Lilladhina istajabu li rabbihim al-husna. Soro benu ga ɲimi kamanen xirindenŋa, i kaman xirindenŋa. Xeerin barajen po sire ɲa ɲana kundam. Allah da ke kodam. Kamanen do gango de. Istajibu lillahi. Kada Allah ɲimi bi wahdaniyatihi wa ta'atihi. Kada bana na go a ga na batu. Allah ɲiminden ni ke. Soro benu ga da faru ɲimi ke xirinde, Allah ti alqiyaman kota barajen po sire ɲa ɲana kundanŋani. Ken ni ken. A ti walladhina lam yastajibu lahu. Law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bih. Ma ken de. Soro benu ga ma duŋe ɲimini Allah xirindenŋa duna di. Annabi ɲimmun di xiri i bara al ijabi. Xifarun di xiri i bari ijabi. Du'atunun di xiri i bari ijabi. Ma ken de. Jaga ɲimin badaxu. A ni mujrimaxu. Ma xa ma ŋa. Mujrimaxun ta xoto. Ɲimin badaxu ŋa bakka kata farun xirindenŋa. Kubenu a ti kubenu ga ma ɲimi farun xirindenŋa. Law anna lahum ma fil ardi jami'an. Fofo nda minne ga ɲi kitten di ŋiɲe ke di. Fofo nda minne. Kada hay. Fofo nda minne ga ɲi maxa. Ŋiɲe ke di. E usa wona waxtu yaxarin cirunŋa. Duna yaxarin cu su su gan kiniya, maxi maxance hede. Sixo maxi maxance hede. Duna yaxarin cire kesu, i na ra kitten di. Duna marande kesu, i na ra kitten di. Duna setu ho sirencu. Duna yambaɲo kencu. Hadamaren men ga daga munu ti kebe. Kane ya gani, lakke ɲa gani, nugunne ɲa gani, fate ɲa gani, i na su kinai. I ti alxiyaman kota kesu ga na ɲa maxa. Wa mislahu ma'ahu. Na ɲille kemme dumpillon kinnai. Usada ho gabe kita de. Xa Allah yangan kate ke kane. A watini Allah ke sura ga ninŋa. Law furda. I gandara kutu ke ga ɲana ka ke nta ɲana de. Parce que kamanen ti, innal ladhina kafaru وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. An ta ɲaana. Soro benu ga kafiraaxu nan kara kafiraaxun kamma. Hari ga na ŋiɲe ke law furda. I ga na ŋiɲe ke damma damman cu kaŋŋe ɲa wutu na kini nanti Alla ke raga an ni ŋara. فلن يقبل. Alla nta ya. Hinu hilli a na no. Naabure ke nta kitene nan ta na kini Alla. Baane. Law furda hari ga na ra kutu nan ta wano ŋani e. فلن يقبل. Jaxa kuni toxanu ɲa yangan xate ke noxon. Xa ha. Xa maxa mungu de manda ke ali hala bure kiɲa serenŋa. عدم الاستجابة لدعوة الحق. Nan bara ɲimini tonŋun xirinde ŋa beni. Tonŋun xirinde nan bara ɲim, parce que aye kiti, والذين لم يستجيبوا له. Soro benu ga ma ɲimi i kaman xirinde ŋa. Problème ke na ke ɲa kamma. Ku ɲa hayere, i ga da nata ɲa na maxa wase ɲa ti kuy ko. Make. Bon, Alqur'ani, a daga moxo ŋa, famin xibaren di, a ni walla me kane dingiranu ŋa, i ga me munasaba na moxo be. Alqur'ani, a daga moxo koren xibaren di. A ni walla me kane dingiranu ŋa, i ga me munasaba na moxo be. A ga ra ke moxo ham. Yere, o ga maxa waseyin dingira be, a joppe ti mani ya yere. ببنيه. Alle me. Ma ke fe. Parce que o hay xaniye noxo ɲa yere. الحب. I ga nan tirindi, ɲiɲendi, nanti kolli ŋa nda ŋa ni a su di. Usa an jaabini ti mani. An gera si manti na lemme ɲa de. Parce que ken bugu bakan condo men. Ma ke fe. Kanda ŋari an xani humpu xote, xote, xote yere, an pa munda na ken polo a kini Alla ya nan kenga. Ken ni ke. Alqur'ana, a ga na ɲi sahawan noxu ɲa. A ga na ɲi siheno dangani ti sahawan noxu ɲa, a ga na famin xibaren ko, xara korosi an ga ɲi na na yaxare ɲa walla kani. Ma ke fe. Parce que sahawan noxu yaxare ɲa linŋi hadamaren me nda nan xota si. زين للناس حب الشهوات من النساء. A ma ŋari. A da honu tananu ko. زين للناس حب الشهوات. Yonkin xani finun ŋa i da kella ga na yamba hadamaren me nda ŋa. Yonki ke xani hinun ni kan ŋa. من النساء, amma ŋa ra ga da yaxare ɲa wara kani. Sahawan noxu, yaxaren xibaren da zeren te ɲa ni de. فلذلك yere ŋa da ke ɲa wara kani. Parce que yeren ni sahawa yi. Ma ke fe. Bo gella ga na ɲi hadamaren me ga du jakkini na ŋosi. Ha? An na ɲaana ti manini. Kore. An na ɲaana ti habanu ni. Hadamaren me ŋosini ti habanu di kisimono ay. Nke ni kati remme ɲi, kati kisimare ɲa ni ŋa, kati soxode ɲa ni ŋa. Indali itijaz, du jakkinden biren ŋa, a do du xoronden biren ŋa, hadamaren me na du jakkini ti i babanu ay. فلذلك yeren ŋa, kamani kallanŋunte Suratu Tawba, a da habanu ɲa wara kane. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم. Amma ŋa da a da habanu ɲa wara kane. Nan daga wara, a yi lagaren. Ma ke. Ka bainama hadamaren me ŋa na ɲi problème nan pa junga demanden ŋa. Wuta an joppe na mirne koy. An joppe na ŋa xiɲe de. Parce que an ɲi meri me ken lo garantan de mana. An baba ga so arantan de mana. Ma ke be. Wusayi, una geden jaba, an pa junna koy. Una, an pa junna, an ŋa xiɲa. Ma ke be. Una like ŋuta an pa junna koy. Parce que an le me ken lo ga. An baba ga so. Bo yeren ŋa, a ga na ɲi demande mundiye ɲa ga na ɲi. Ha? Xotan dingira, kamanen ŋa xara hayi a da axi ɲa wara kane no. يوم يفر المرء وأمه و, amma ŋa ra da axi ɲa wara kane. Qur'ana daga moxo ɲa ni ke. A ga da bani su wara kane no kumbe de. Non korosi an ŋa ɲini kanan ke ke non ŋa, an xawa here ɲe. Ya xa da fam, فلذلك yere, a ga da lemme ɲa wara kane, parce que lemme ni xani fo ɲi, bo xani fonu ku su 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 kanan ke keta, hadamaren men pay xanini, i na du maxa wasande ɲa ti ken. Kalla, ma ken be. I na ti ke da ŋa ni adatu radi, kalimatu zazir wa radi. Kalimatu zaziri wa radi. Alla ti kalla. A ti ay maxa wasanden ta ɲaana no. Ama ɲama. A ken da nata, nata ɲa, a tamanni, o da ken ka xara ŋa ni. Ha? O ti tamanni ni ya, an tatamanna al mustahil. Na hi be ga ra ga nta ɲaana na nata. A ken bay ku be nu nata na est-ce que ke ra wa ɲaana. Usay ke ga na ɲa ra ga ɲaana ko, ko daga na jahannama. An ke ŋa munda na tananun lo an yonkin tara. Tananu ko kana munda inan kan yonkin ta, an kari yonkin tara nen. Allah ga magamo. Lemme ŋa wurni ma. Amunda iman daga i batendi, i kenan cofi. Sara yaxare ŋa munda i renmen nan daga i batendi, i kenan cofi. Kon daga na, ayi, kamanen kiten da ŋa ni a ti kalla. Maxa wasandin xibaren ta yere de. Ma ken be. Yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin. Ho ho ra nta hadamaren men kisini no ŋa kota, ganta ti sere be do sondon kisinten ŋa na ri no ŋa. Ho ho ra nta hadamaren men kisini no ŋa, ganta tan do sondon kisinten na li no ŋa. Al qalbu salim, sondon kisinte, ha? Salima, a kisi, min ash-shirk, silla kape. Salima min al-kufr, a kisi kafiraxu. Salima min al-bid'i. Salima min al-hiqd. Salima min al-khiyana. Salima min al-kadhibi. Wa ka sondonme be ga labe siri. Sondonme ke ga na labe. Sondonme ke ga na kisi baka sirku ŋa. A yanbe ti tawhid. A kisi baka kafiraxu ŋa. A yanbe ti silamaxu. A kisi baka bidiya ŋa, a yanbe ti sunna ŋa. A kisi baka hasidaxu ŋa, a yanbe ti tananun xaniyen ŋa. Ma ke fe. Sondonme be ga na ɲi ke moxo di, ken bane Allah na hadamaren men kisini alqiyaman ko. Kalla, Allah ti maxa wasayen tano ŋa ni. Innaha, a tanda imbe ke ŋa de, laza, laza imbe ɲen ta xara yere korosi arabin xanne. Innaha, damire ɲa haya gan xawa sagene katta muannasu. Ma ke fe, sal kasra. Innaha kal, wala yas'alu hamimun hamiman. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi'idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla innaha. Ke damire sagene katta kan. Mona banganda nangania. Damire ke sagene katta imbe ɲe. Xanna imbe ke digamen kitana minna min azabi yawmi'izi. Ma ke. Min azabi yawmi'izi. Yangan katande ɲana ti maniya. A ɲana ti imbe ɲi. Ken mana gano ngani damire ke sage katta imbi ndigamen. Tayyib, o na mujrimina nu ɲa kamma yere. Wango burɲangano. Allah mati maxa wasen ta ɲani danga a kota ŋa ba. Digame go wa kunŋi nanti yangan kataye. Yanga maxan kataye. Soninko ku sage digame go konŋo maga sage wurunu tuwano nenon kamma. Nanti ma tu ti silami ɲa ɲangan katene. Talbe. Silami ɲa ɲangan katene. Kafirin ken biniya. Min ta ke a kono. Parce que masoro benu ga sebe sun kasu ke, akhi Abdallah a da digame ke ko, a ke ɲime da digame ke demanti. Ma kende. Ko di Abdallah ga tafsir ŋa sun kasu ke de. A ti tuwano ŋa ke digame ko no, kinke ma dunge digame ke, a ke ɲime ma dunge digame ke. Nanti ti yanga maxan katande soninkan kannendi. Ta wureni wango katande. A wure gani wango katande. Ko muslimu benu wango nga jongiya. I na dagi yanga i wango kata. A halle i na bugu jahannaba, i na daga arjanna. Ka kahirin ke mbiniya. Usta yi wa kani o suna do karangano ku bate o giti. Ke hiti digan ta hante de. Sere ma ke digame wutu tanga ke runanto a kun digamen di. Keni digan lampunte ye. Kamani magira ga konŋo nanti na kafirunu ɲa yangan katana. Ma kembe. Bainama ho be ga kafirin ŋa ngondo, muslimen ŋa ngon naxa. A ga watu. Gella ganani tawhidu ngume ɲa ganani muslimen ŋa kafiri ga he filla kapana ga he. Awa ngo hapu ɲane. Daro ma xara min haji kedi. Uti hari kabura yangan kata ndella wa igo wango ɲamana. Anday gille alxiyaman kota do wangon taki. Muma ken quoi. Parce que Yo. Naam. Tabana. Aha. Aha. Voilà. Bon, a xa ku da fam kumi. Mais hibe ga koni, kenni xo n paxara ibara keri, tina wango xata. Bon. Ken digame ke lampunte ɲa. O ti, almuwahhiduna, almuznibuna. Sere la wa ɲini muslime ɲeni. Xa da junubun gaben dabari. Imma junubunu ku a do Alla naxa, walla junubunu ku a do sage fono naxa. Intabihu. Junubu be ga hadamarenmen do Alla naxa, o ti kenni tahta mashi'atillah. In sha'a ghafara lak, wa in sha'a azabak. Xa wangonu benu ga ndo anta an ka palle mon naxa. Alla nta kun pardonner ne de. Mana kun ŋangunu haqqe laga ŋa. Ni kina kama. O su hay taxunu me kama, o muskila ni ke. Xorona du korosi tanano pakke ɲa. Xoron maxa Alla haqqun bonondi me, o no du korosi tanano pakke ɲa. Tanan pakke ɲa njewna muslime ɲa nga maxan xata laxara. Dina nta Alla haqqu. Parce que tawhidi n xore ɲani ha, tawhidi na junubu gabe gabe ya xafari. Xa baynama tananu ku haqqe may. Bon, muwahhidi ɲa ga na ɲi xabura saqqe ke di. I ga yangan xatana, i ga yangan xatana. A ra wa ɲini kamane ke ga da xanu nan ti na wangonu ku baga i ti haqqe be. Xabura saqqe ke noxon di wangonu ku ra ɲemene. Wangonu ku ga na ɲeme hay xabura saqqe ke kutte ɲaana yangan xatayen ntaxa kamma. Alqiyaman kota yangan xatayen ntaxa. A xa ra yere fam? Bon, gilla ga na ɲi xabura saqqe ke ma wangonun xatani xurandi. O giri, o dagante ke bera ke tampiye ma, parce que an ga to dagante ke bera ke tampiye ɲaɲa. Ha? Ken tampiye su ni yangan xatayen none way. Xa ga na ɲi muwahhidi ɲa a wureni a na labandi. O na daga sigen beraŋa, hatta ke ŋa ngonu maxura. I kamane ŋa na kiti nan ta ken nan daga jahannaba, Alla ga no kitin ken. Hara ke ŋa na daga jahannaba. An ta toxono ŋa jahannaba ga bini badawo. Wangonu kurini ɲemeya. A ken na sage baka. Ni kafirin ke ŋa ngo ɲeme an ta ke ŋa ngo. Li'annahu lam ya'rif khaliqahu. A mi tagandanan tu, wa lam yu'addi haqqa. A ma tagandanan pakken tu, a ri ye ŋa ni ɲeke da no nan daga. Est-ce que ke ɲango ga ɲeme? A ɲango, a yango ŋa nta ɲeme, a ɲaana tuqana ɲa. Ka yangan xatene ya. Ma ke fe. Ken digame be ga ko ŋi soron nenen kamma ke ti digan ta ante nke maxa. Kalla innaha laza. Alla ti jahannaba ke ni laza in be ɲa. Ke ni jahannaba toxo yi go, Alla ga na xiri laza. Laza ismu alam min asma'in nar. Jahannaba, an ga to ku soninko na jahannaba tu jahannaba yi. Jahannaba ke ŋa na koni tan no wa tu nanti jahannaba yi. Ka toxonun gabo, gabo, gabo ɲaana jahannaba yi Alqur'ani. A toxo yi go hay ken ke yere. Laza. Laza mana ni maniya, imbi kumunta forante, forante. Jahannaba toxo yi go hay ken ke. Alla ga ti innaha. Bincane ŋa ni kebe, yangan xata yi ke ga ni kebe. Laza, ke ni laza in be ɲa. Jahannaba toxo yi go ni jahannam. Ko ku ga tini jahannaba. Arabin xanne i na ti jahannam. Jahannaba toxo yi go ni laza, ke ɲa no maxa yere. Jahannaba toxo yi go ni sa'ir. Ma ken be. Jahannaba toxo yi go ni hutama. Ha? Jahannaba toxo yi go ni hawiya. Ku su ni toxonu yi. Xa toxo su ga na koni mana yi go a na di jahannaba ga ke ɲaana ti jahannaba lemmen ŋa. I na xusantara ken toxo ɲa da ŋa toxo yere konin. Hutama mana ni maniya. I ke, in be ke dan ke ŋali hala. Jahannaba lemme ke dagante ŋa kata a da ɲa a da xotunu ku, a da xotu kusu xoso xoso ciyen. Hutama wureni ke ɲi. Na ɲa ma faten kita a da xotun xoso ciyen. Hutama. Laza mana ni, laza imbi kumunte ke a mana ni maniya. Kamanen pay ke ŋure ko ŋo da ŋa ni yere a ti innaha laza. Laza imbe ɲa. Nazza'atan. Xa kinni bosindana xoore. Lishawa, hadamaren me cufunun dangani. Laza imbe nke na fundo ati. ko, نزاعة, a ti bosindana xoore ya ni للشوى, shawa ni Arabunun xannen di, jamu ɲa ni, a mufradun na ɲa shawat, i be ke ni bosindana xoore, hadamarenmen cufunun danŋa ni. Axa ma ke faamu. نزاعة, صيغة مبالغة ɲa ni. A fiilun ni نزع. نزعت الثوب. N da yiramen bagandi. Ha? نزعت الشوك. N da sasen bosi baka seren da. Bosinde ɲa. Bon, a ismul fa'ilun na ɲa نازع. Xa n da ri صيغة مبالغة ŋa, a na ɲa نزاعة. Ta ken bosinden kote, kote, kote ɲa ni. Axa ba ken manantu. Jahannaba yangan xate none i ga ni, Alla ga no tangana. I ga na jahannaba lemmen pita katay. Wuccen da i kalla, a da hate ke kundu. A da, no, a da hate ke su yiga, a ɲaxe ɲaana kankangala ke sikitani. Ke ya ni نزاعة. I na ti bosindana ni sufunun ŋa, yani a na ke kite ciye lagana bosi bakay, a na inkolla ke ciye lagana, a ɲaxe ɲaana inkolla ke kasara kante ŋa siki. Ken biren ŋa i na hate ke sagay. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Ama wari. نزاعة wure, ta wure ɲa, a na hadamarenme ke sufunu ɲa ragana ni kutu kutu bakay. I gonu ŋa sufunu ku yimme. Ha? Ko a na kitte dinge dona, a na ta dinge dona, ama نزاعة. I gonu xa na ti نزاعة tana in kolla ke ciye ɲa ragana na baga, a in kolla kasala kante ŋa tiki. Xa diganta ante ni kanga, a na ciye ke a bini lew. Na sufunu kusu denge. Alla na illa sagani mo. نزاعة wure. Bosindana xoore, للشوى. Hadamarenmen cufunun da. I be ke ni ke ɲi. A ga toro ŋa di. Tafsirindana ke ti أي النار التي, i be ke be تتلظى, a ga kumi kumini. تنزع, a wa bo تنزع ɲa ni. A wa bosinde ɲaana من شدتها. I be ke xotoyen sababun da ŋa ni للأعداء. A wa jahannaba lemmen cufunu ɲa ragana ni bosi. الظاهرة والباطنة. Sufe be ga sella ŋa do sufe be ga noxondi. A na su a ragana na su sanki bakane. Alla ga no tan. Sai ke sura mukhif. Kamanen pay ke digame ko ŋa nda ŋa ni maxa serinka ko nke ga ko ŋodi. Image ke a hay. An pay, an tiginte kundu. I nda ŋutu, i nda pita jahannaba di. Sere be ga an payini, a ga na an payini, a da ɲi an cufunu kususu daga an kasala kante ŋa siki. Ayi, a ran kitte i go sedi dona, a ran ta i go sedi dona. Kini yangan xatay bure ɲa de. Alla ga no. Yalla ti لظى i be ke ken ni ke alhala. لظى i be ken ni ke alhala. Xa ha, konu lonati. تدعو من A ti ke i be, a na sere ɲa xilli, a wa sere wo sere xilli katta duyi. أدبر, sere ke be ga di falle koyi bakka tonŋun kirinden ŋa, وتولى, a ga kara koyi bakka tonŋun kirinden golle. وجمع, a wa sere wo sere xilli, sere ke be ga da duna na bure laga na kahuma me, فأوعى، فأوعى, a kaman ga da raga na tanga i yokken noxondi, a ga ma dungi ho bakka. I da ko kundo. Tafsir nananti أدبر. I be ke wa sere su xilli, sere be ga halla ware, عن اتباع الحق. A kaman bara tonŋun batta baane. وأعرض عنه. A di karan koy bakka tonŋun ŋa. A ken da tafsir kundo. A ga da fam? فلا غرض له فيه. A mi hammiro tonŋu ke. Ken ni baane. A ga ti وجمع، جمع الأموال, a da naburen kahuma me بعضها فوق بعض. Na dippa me kamma. وأوعاها, a da tanga, فلم ينفق منها ما ينفعه. A ma nafaxande dabari bakka nabure ke di, nafaxande be ga n xawa na naha, ويدفع عنه النار, a ga n xawa na i be ɲonto bakka kamma, a ma ke ɲa. فالنار, a ti ke لظى i be ke be ga ni ke, تدعو هؤلاء إلى نفسها. A na ku kamannu a xilli katta duyi, وتستعد. A ni moxon cirondini, i be ke ni moxon cirondini, للالتهاب به. Kuru ku ga na ri di, di sansin kita, i na gije ti ya ko. Alla ga no tangana. A ti لظى i be ni. تدعو, tad'u man. A ga ti tad'u man. To a no nda i sayna illan kupaye ɲa. Kamanen ta na sere ɲa xilli tanni. Ma kefe. Yebo. Kamanen ŋa ni digamen ko moxon be o na toxo kundu ɲa waxtu ni. I gunun ti tajjubu man. Allahu akbar. Ko ga na ni sige ke biran ŋa, Alla ga na ɲamariyen kini a yi. A ken xallen ŋa ni kubenu ye bira ke. A ni jabati jabatini a kama yaltaqitu tayra al habba. Ko yiringen ga ho hunce jagarna sagarna moxon be. Tana su hangi hangini kata du kundu ɲa. I gono nda tad'u ke ko kundu ɲa. Ko ga na toxo i moxo ke di, ke ɲa kanunten ni de. Ma kembe. Kusa yo so bira ke. O su wa bera ke. O su wa burrizatil jahimu liman yara. Ŋa lana su a ɲaxen ŋa jahima. An ga ti ke moxo nda mine, a ɲaana xo dabanu ɲa. I yaxen ga kani ho ŋa, i toxo sutu sutu ne de. O wa ke moxo di, a na ti jeydi ha, n fa junŋa ŋa. Usa ke kanunte ɲa ni de. Jeydi. An xa samba ne a ni jeydi. Umaru. A ga tanki Umaru be, an ga tana daɲi. A ga ga dan kiri a ligne a obligatoire. Samba obligatoire a ligne a. Kiya kanunte ni dinan tana tana fangi bane. Tad'u man. Adbara. Imbiki wa siri su xilli a, xa da siran dambu ni gono a ko de. A da siran dambu ni gono a ko. I xaro ken problème giri duna di. Kun siran dambu nu ni kanga adbara. Mama ke ɲa ko. Yabo. Adbara mushtaqun min ad-dubur. Dubur. Al-khalf. Ma ke de. Farun do xirinde li, i do tawhidin digamen li. I do la ilaha illa Allah li. Gollu benu ga do la ilaha illa Allah mbate i dari. A ga ti a yoma di mu ke digame mu kude. A kamanen ti a ga gama di mu ke digame mu ku sigi na pere funun kini a xay. A da pere funun kini Faruku, i da pere funun cigini. Famaza ba'da al-haqq illa dalal. Yiren ŋa tonŋun ci hujan ciga ga kamma kan kawana bato. Xa yigo ke tonŋu ke xuren palle a da ŋa ni de. Adbara. A di halle ko ya bara daga. Kiya, ki kama, kiya ndagana, laza inde. A ga ra fam, hadamaren men na maxa duŋe, tonŋu ŋa na koni noxo be, an ga balla tonŋu ŋa de. O da mugu, parce que a na gelli jahannaba royen sababu ɲa yi ha, sere su tonŋun digamen ga ko ŋa nda ŋa ni dinan di. An ga hinnan kara ɲa koyini tin xaranmoxo tin paba tin kisimati. Ay na an kisima. An kisima ni koy. An xaranmoxo ni koy. Tonŋun digamen ga koni a ga bugu laxe su di. Buran kisima digamen di gare ɲa gani, buran paba digamen di gare ɲa gani. Ma ke ay. Adbara a kamandi halle koy bakka tonŋun lagande bane. A bara tonŋu ke ragana. Wa tawalla. A di karan koy bakka tonŋun gollen xa yi hilli a na dono. Parce que an ga na duŋe tonŋu ŋa su tonŋu ke na golle ɲa kinna. A di karan koy a ma tonŋu ke teringa surtana golli. Haka. Hada ke kundu isharatun ila adami ma'rifatil khaliq wa ta'atihi. A ga na linŋa nda an na aya ke jumla kundu Cheikh Nour. Isharatun ila adami ma'rifatil khaliq wa ta'atihi. Ke da koy nanti yigo ke bire ŋiɲendi, a ma tagandanan pakken cigindi, a ma tagandanan. Adbara wa tawalla. Ke korne kata ke. A ma tagandanan tu, a ma haqqen cigindi. A bugu duna di ke moxo wa di. Ke ni bane. Wa jama'a, a yille a da naburen xa kahuma me, haza isharatun ila al-hirs. Suratul Haqqa ke o ga da hirs ke be ko de. Sura ke ma gire a ga hutini kata yi de. Wa jama'a, ke korne kata ya harangilla hunya. A da duna naburen xa da raga na kahuma me. Ha? A da eron kahuma me ba. A da dolaren kahuma me ba. A da nanu ɲa kahuma me ba. A da sinu ɲa kahuma me ba. A da kataganto ɲa kahuma me ba. A da ɲiɲamberanu ɲa kahuma me. Fa jama'a. Usaya a ke ɲaxen na na kahuma me ya de. Ko kebe ga maxa, maxa i ma ho kita de. A ke maxa i na kahuma me ya. Ya bo kahuma nde ke ma bono. Xa da maniya. Ha? Kama ga mungule a ga ti fa jama'a isharatun ila hirsihi. Ya harangillahu. Kada ke ga kara ka ho ke kamma de. Ma ke fe. Har kumbani soxoba wono sahunu ku sitini a de. Kan do yugo ke ga na gemu a tini a miskina ku ɲani ya di. Wa jama'a. A tini miskina ku ɲa kan ŋa ɲini xalisunun xa kontu ke xamene. A ware ga na tambo ŋuta, a nta dungene tambo ke tugana, a na ɲi tambo ke tuganden cen xawa da ŋa ne xamene. Kan ta munda i na bugi xalli ke jama'a. Na ka hay. A ma te ken xayda ti mani? Fa awa. Fa awa. Fa awa. A yille na a tanga. An ga na ko arabin xannen di. Fa awa, a da ro yo kendi na a tanga. Gannin ko ɲi kanŋe do xarti lono, waxandu ɲa di ni tanga. Maxa ken gollen gide. Fa awa, a da ro compte bloqué. Ma ken ta ɲaana le. Fa awa, a da ro compte ŋa. Na ro, ma, min ta tini compte bloqué ɲa. Tinda bloqué sino crack. Taki. Ya salam. Ka annaka baynaka wa bayna Allahi ahadun annaka ta'isu khamsa sanawat. Ko an ke maxa an do Alla da siɲa nan tan na sino karagi birana, nda ro compte bloqué ŋa. Usa ya banke nda ro compte bloqué ŋa, xa ŋa ra bloqué xaburandi, sere wa xalisi ke bagane a wa yi gan. An ke ŋa ra bloqué xaburandi, ya ba nda ro compte bloqué ŋa. Fa aw aw ni ke. A da ro compte ŋa na ay stocké no ŋa, an ta dungene gode bakadi. An ta Alla haqqen bakadi, an ta Alla komon paqqen bakadi. Ke a wureni, jama'a, haza isaratun ila al-amal. A ga wa amali ke, a ga ni ŋara ben xanne ke hama. Isaratun ila al-amal, a ga amali ŋure tu. Ha? Yo, jaxi nda xote ke suro, nda ti ma xa na raga na xo golle ɲa. Ke korni nan ta kama ɲa, na tan te xay. Usay, parce que an ga marna. Na ka huma me an ga nta dugini ho bakay, parce que an pakile ɲana di, an pakile ɲana do kane. Usay wa ko no talindi nanti man adda qada min ajalihi faqad asa'a suhbata al-maut. Ka anna jami'ana asa'ana suhbata al-maut. E mba ne hedi de. Man adda qada min ajalihi. Sere be ga na xumbane konte i satendi. Na xumbane ɲa xo an birini an na hiru ku dabarni ya. A, i tan ken da kapallen buraxu ɲa ti kallen ŋa de. Amma kallen kapallen ma xun cironi. Parce que a xo an ken ti kallen da ay, nda ŋarande bunni kota tana xa xumbane ken be na ke dabarni ya. Na ta ɲa na ke dabar. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, nda simma sura ke gella ga ma la tinga, o da xara Riyad Salihina ke di. Nanti annabi sallallahu alayhi wa sallam xatta a da xiriyen xiri kundu na ɲa kati karen. Makende. A da xiri baraxate xiri a na xanenti. Ha? Na xiru tananu xiri, xiri kundu kunga baka murabba a ke di nan daga sella. A ti haza, kati kare ke, a ti keni hadamaren me ŋuyiɲa. An ŋuɲa hayanga noxon. Ke xiri baraxate be ga ni ke kundu, keni an ke hadamaren me an ga terni. A ti xiri misanu ku benu ga galle ke noxondi. Ku hay an tatunda an ŋarta xoɲa. A ga giri ke a ti ku benu ga bugu kundu. Ku hay natanta hinu benu an gi natana. An ga terni galle ke noxondi, est-ce que an ga na kiɲa ŋu ke Alla galle ke sotene nan daga? Alla an xaraganta dangina sate. Ke wureni wa jama'a, a da naburen ka humami, fa aw'a, a da raga na tanga. I wusa wonda ga nan gori gumunga. I go kenta dungene jakka bagane ha, 300 nan benne a maxa, 100 nan benne a maxa, 50 nan benne a maxa. Na ke hay yalanga aya hingai, jama'a wa aw'a, kanta dungene Alla haqqe bagane. Magebe. Bal ay gona letiri litini katan kenye nan tanga mi de ma naxa hangade naxa hanti maxa. Nan gore ga sere be maxa ken ni miskine. Sugun gore ga sere be maxa ken ni miskine. Jama'a fa aw'a. Kasinan ke ɲani de ma de. O da nan goro gumun ŋari. Ma an ken terana miskine ya gana naxa hambagandi. Ka ken na nanu siki xoba, an ga na nanu naxati xoba, i ra an kinen bira don tagananda. Ka ya xenti xalle ke de. Manke ɲana an xasun tugadu ku bagandi na naxa han xobo na denge fa jama'a wa aw'a. An ken xa be ga yere maxa dunge nan toxo a dengene na a kutte ke garde an ga nta Alla haqqen bakay de. Kuna gelli sababunu benu ga jahannaba loyen tagana seren dangani jahannaba yimben ga kamannu xilli. Makembe. A ti mani? Innal insana khuliqa halu'a. Alla dali subhanahu wa ta'ala. Hadamaren me tonŋu tonŋu, i da hadamaren men taga halu'a. O xara moxo sixu da Hacare rahimahullah, a ti kannana. A ken da Hacare soninkan xannen di kunda mufradatu no. I da hadamarenmen taga kan nana. Xa kalimatu halu'a, an ga na tafsirindana su hayi a tini ke ya ni. Ke na ti ke ya ni. Halu'a wureni kanga, tibi ga na ɲi xeerindi, taxalle mancu a ga su torono. A ga na ɲi xeerindi, a wa taxalle mancu torono. A wa durki xore londini, a wa tuhu su londini, a wa janka maxa waca, a wa wosini soronŋa. Kandaro problème ndi tanni, an ga ŋalli a man xanŋe ŋa kabono, a ke talle man ŋa kabono. Halu'a wureni. Xa Usay, i ti honta tafsirin tano ŋani nan xoto Alla yimme ga na digame be wure facaro dana. Digamu yugono Alqur'ana di, Alla yimme a na kun konno Arabin xannen di, Arabunun ti nta. Mi gan toxo a wure mirana, a ni ke, a ni ke, xa kamane ɲimme na wure préciser a ga danŋa. Ke na gelli kun ɲigono ay. Innal insana khuliqa halu'a. Anta kamantu de. A siranda minne, iza massahu sharru jazu'a, wa iza massahu alkhairu. Manu'a. Ke kama ɲani halu'a. Ke kama ɲani halu'a. Aha. Wa iza massahu sharru. Ke kama ɲani halu'a. Ha? A ti ay soninka xanne da ti kannana. Na. A ga ra fam. Alla ga ti, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alla wolinu. Kanne do joten ti ya de. Bo Usay kuntini ke hiti Alla waliya misilime su wo su. Ay kan ke ŋa duba ka Alla wala. A su ti na ni Alla walini. Aha. Alla ti ayi, xa sigi ɲimme na ke wure préciser a ga danŋa ni de. Nti Alla walini sere be allazina amanu wa kanu yattaqun. Mama ke ɲa ko. Allazina amanu. Wala hu maxa, wala hu dangindi hotana nan tangara hacari hotana de. An ga na daga wala hu hacari hotana, amma hacari mu'mini taqi, o na tanke ni garanteɲa. Ma ke be. Innal insana, hadamarenme, khuliqa, i da taga halu'a, kannana ɲa. Ken kanne ni kanga, iza massahu sharru. Iza massahu sharru. Bonen ga na a kita. Jazu'a. Kana jazu'a. Ha? A na ɲa gidiyana. Ma tu ma xawa soninka xanne ɲani ke di gidana. A na ɲa sabarin bale. Jazu'a wureni. Sere. Nto kutini gidiye ɲa. Yo xawa gidiyen ko no soninkan xanne. Gidiyen wureni kanga. Problème ga ra kita tanni. A konto sabar na wure. A su da to nan ta ali halan bono. Hari a ga na ri nowoyen kita, o toxo a maxance nanti a ko a sine a ga jangiri a ma duna su sigindi tan. A ko ta miskina ko ngara kita, ha? Ɲoxo ke. A ga na la ha hatar de penga. A ga na ti jazu'a sabarin bala. A wure ni kiya. Jazu'a sighatu mubalagha ɲa ni. Ha? Hadamarenme iza massahu sharru halu'u, a ma ti hadamarenme, a da hadamarenme tu a ko de. Innal insana, jinsu ɲa ni. Hadamarenme tu su su su. Maxan kutu buru gono a haykunu ku kamane ngara ko nanti hadamarenme tu a kundunga. Illa man ittasafa bi tis'i sifat. Ganta ti sere be maxan kutonu kabi ga na ɲaŋa, a ɲa ntarno ke maxan kutu bureti. Maxan kutonu kabi, Allah subhanahu wa ta'ala warni kun ko dangani. Kun kama nu a heti ke maxan kutu bure dunke. Hange hadamarenme tuna kundwa. Iza massahu sharru, bonen ga na kita, jazu'a, a na ɲa sabarin bali. Kara yere tringa, a na ɲa sabarin bali. Kalimatu jazu'a mansubu bi kana al mahdufa. Makembe. Talbe makembe. Jazu'a, kana jazu'a. A na ɲa sabarin bali. Jazu'a ke na sabanten ni khabaru kana mahdufa. Na xa ma fam. Cheikh, ma ma fam. Ama fam. Ne fam. Ma, kana jazu'a. Kana di ismun xenunte ɲa ni. Jazu'a ken khabaru kana mansub. Kana ke di ismun be xenunte ɲa ni, ken ɲa ni jawabu iza. Iza massahu sharru, bonen ga na kita, jazu'a, a na ɲa sabarin bali. Wa iza massahu alkhairu, A ga ti bone sarru, bone ŋa na kita, kalimatu sarru, jinsu ɲa. Bone none ŋa ben. A ra wa ɲaana ku miskinaxu xote ŋa na kita. An ta sabarini miskinaxu ke wo. A wa ɲaana garanten ŋa. A wa ɲaana jambanten ŋa. A wa ɲaana hasidin ŋa. Lenkori ŋa na kita. A wa ɲaana jambante, a wa ɲaana garante, a wa ɲaana filla kapana. Ma ken be. I gonu ŋa di, lenkori ɲandi ɲa filla kapano ŋa, parce que i dagana hadamaren mu ɲa sagata nanti i na hera kati i da ŋa lemmen. Parce que a konto sabarini lenkori ke noxon di. Jangiro nu ŋa na kita, a ra nta sabarini noxon di. A na ɲa filla kapana. Ay me jangire, lemme jangire. Masibo moxo masu, a ra nta sabarina wure. Wa iza massahu alkhairu, xa gelli xeerin xa ga na kita, newoye ŋa na kita. A ga na ɲi sahandi, lemmu ŋa na gabo, naburun gabo ŋa na ɲa maxa, an di ka hitin kita, an da ɲi golli ɲankandi. Manu'a, a na ɲa xeeri kabandana, an taxi xeeri litini katta ummatono. Ke siranda minne, Allah ti hadamaren men ni ke alhala. Halu'u wure hay ke. Innal insana khuliqa halu'a. Allah da taga ko. A sire ni ke, soninkan xanne be ga na gemanŋa, xa alaxaru xasayen ba, a gidiyen ba, a saba, ke sunan tagi katta sabarin bali ɲa. Sabarin bali. Parce que soninkan xanne ndi istikhasa ŋa ɲaana laxaru xasayen. Laxaru xasayen ma bono. Al istikhasa. Laxaru xasayen na, laxaru xasa katti Allah. A ma bono. Ma kebe. Kamanen ga ti hadamaren men tagi a ga da ku jikkunu benu ko, maxa ku jikku buru ɲa hay kunu kuy. Xa ti illa al musallin, ganta ti sallanon bane. I kun jikku heti ke jikku. Ma kebe. Sallanan nan xawa ku jikkunu benu ga koni yere. Kamanen ke nda koyi nanti sallana jikku heti ke. Idan an ga na ke ŋari, ku jikkunu ŋari sallana ŋa. Nta ta ga salle be dabar. Ma xama ke ɲa hamu Allah digan. Innal insana khuliqa halu'a. Iza massahu sharru jazua, wa iza massahu alkhairu manua. Xeerin di ali halan ma ɲa. Bonen di ali halan ma ɲa, sabariyen ta maxa. Bo an ga da ke ŋari seren ŋa tanni, haqiqata ken taxa wa sallanay. Parce que kamanen ti hadamaren men tuna kundu ɲa yi, xa ganta illa al musallin, istisna wulli. Ganta ti sallano, i kumpeti ke maxan kuto dunke. Sallana ga na ɲi ke maxan kuto dunke. Allah digame kini moxo ɲa di de. An ɲa na sport ndabarini sallana heta. Ma kende. Illa al musallin. Ganta ti sallano. Xa jaxa a ra wa ɲaana sallano maxa manci. Xa jaxa kamanen ŋa munda na ku sallano ni préciser a xa da ŋa ni ha. Maxan kutonu kabi hay konni yere. Mi kamanu na maxan kuti ti alhalano illa. A xa ton daga ba ma xa ton ci. Hein? Insha Allah. Yo, xa o ga na giri innal insana, o irni giri innal insana khuliqa halu'a ke yere. Ha? Aywa, naktafi bi hada. Allah do warta ganya ke. Allah ga no fahamundin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك.